chingi ogende gusanga mang'ana maya segetaseni kia Ndizi TV tiabono kwarigani bena sa mang'ana maya yechigo sori buna butambe eretaria nende mo Steven Captain 001 Ndoto chaka mang'ana maya yechigo sori korwa ligi ya Nyanza Regional League yume yoko baso mutimo kumutambe wetaneti emetie nyebere ritukure igoro nigo yachagete bene ase ebiti awagati yabo egetigia kura abwase timu ya Muruga FC yale kogania timu ya Kineni FC korende timu ya Kineni FC kanyara kunye kore timu ya Muruga FC egoria yamo ase busase getikende nega sensemeri ya Rigoma Market timu ya Global Connections FC tena tekonye batisa timu ya Kisii Industrial chigolinye ase busa ase getikende sensemeri ya Menyenya chinsemo chiri chia Borabu nega timu ya Nyansiongo Township ana lete goikoru inka amone timu ya Bomachoge Borabu ase chigolinye ase chigolibere na ase gosori ya kane ya gosori tigwime ya Entunde Ntangane ye chigosori chie ligi ya Nyanza Regional League nige timu ya Nyamira United ase getikia yenga kyanya maiya tana lete kwenda makarie goria yemo ne timu engeni ya Nyara goso ase ligi ya Nyanza Regional League timu ya Shiny Stars gatia machibu korwa CVT au ime ligi ya Nyanza Regional League abase bono chigosori chinde chirobeiri chiragosori gwase amatukale bosio